Sebenernya aku seorang gadis muda yang dikutuk. Nah, gua ada cerita lucu nih. Apaan? Ada pemuda abis diputusin sama pacarnya, mau bunuh diri di kapal. Lebay amat, pas udah di ujung kapal, datang nenek-nenek nanya, kenapa mau bunuh diri? Si pemuda cerita, gagal cinta mulu, udah kagak ada gadis yang mau sama dia. Terus? Nah, si nenek bilang, sebenernya aku seorang gadis muda yang dikutuk. Kalau ada pemuda yang nikahin aku akan jadi gadis muda lagi setelah 3 hari. Ah, bisa aja tuh nenek. Akhirnya beneran si nenek dinikahin sama si pemuda. Abis nikah, 1 hari, 2 hari, 3 hari, sampai 5 hari, kagak berubah juga. Nah loh, pas pemuda nanyain ke si nenek, tuh nenek nanya balik, emang umur kamu berapa? 30, kata si pemuda. Si nenek bilang gini, yaelah, umur segitu masih percaya dongeng.